nimba mufise ikibazo canke mugomba kudufata mugongo canke mugomba kwifatanya natwe mu bisata bitandukanye bigize Faraja Group nko gukina, gufasha abagowe, ivuga butumwa, gutamba, kuririmba canke gusereva mu manza zitandukanye, mutwakure canke mutwandikire kuri 76 96 96 96 canke 68 22 78 52. Faraja Group ikorera aho ishengero rya Hope Church risanzwe rikorera, aho naho ni mu Caramaga hahi kwibarabara ry'amabeni hafi y'ikibuga haruguru gato ya station Covid aho amabisi asanzwe akatira. Facebook yacu nayo ni Faraja Group Burundi. Wamgo wewe wikoreye imyumbati Sa ingo iyo myumbati yawe iraryoshe yo nukuri iraryoshe nukuri kandi imeze neza irahoze yego shaka ndakonje wumvire nonja twumva akira basha ibyo bikaranga navyo byarumye kumenga yo oya nukuri mushingana oya uyuragamye ngatira kurujya uyuragamye ntatira kurujya wakiwose akira shaka ndaguhe nukuri wumvirize hose nukuri imeze neza ntatira re kuruya nyene yego nkatuwanga watruwas yesa cuma n'ivyema vy'ijana yo ivyo maduhera ku majana 2 mushingana nukuri ngirira ntaco shanga musiga muzimba oya nukuri ibintu by'ubu byaraduze shana ngirira ntaco ndiko ndihutafisa akazi kabandi ndiko ndakora yego akira yego murakoze sawa mugira ibihe byiza yego yo mabuja karibu mabuja mushana nukuri imeze neza ivyema yego namyumbati nkeneye madame yo mabuja nukuri imeze neza nukuri irahoza ari yego ndabibona imeze neza ariko nayo nshaka yo guteka yo mabuja nukuri basi mwonshora sawa basi nangahe turakati aho w'amajana 2 vyema ndagupimira by'amajana 2 ushaka wose ndaguha nawe nawe ushaka w'amajana wose nangahe wose ndafite w'amajana 8 igihumbi oya basi rero imawe wawisi urumva mata unyibukije byinshi nari mfise umugenzi wanje kera yitwa Mimi mwarasa uko nyene wowe umeze yitwa Mimi yitwa Mimi yego yitwa Mimi kubenga aratangaye yo oya gusa nyene naje niko sanzwe nitwa yego nawe yitwa Mimi yego no kuri maboje yo ama gusa ebo gusa babanga mu micungurano nga naragiye ndamubura urumva bambwira ngo bari mutse sinzi nambwira ibindi birebire numva ko ari vraiment ndamukunda yo maboje yego no kuri muka nacu amasage gusa ariko uyo Mimi si wewe uyo Mimi twariganye umva ko bose ari umuntu atize naho cubibona gusa bo twariganye ngaho mu Gasenyi mu Gasenyi yo naje hajya narahize kandi niho nahereje mugabo urumva iyo madareka mbandanye kubera none reka basi tubaze kuri kandi ahavyo cha reka basi ndakubaze uyo Mimi yarafise papa we yitwa Musore sa yarafise papa we yitwa Musore naje papa wanje niko yitwa yo bari ho Mimi madana kuri jewe ndapaje papa wanje yitwa ko nyine kandi narize haje nyine basi wana mugenzi wigeze kugira kera mwiganye mwakundana yego ndavyibuka yuko mugabo araheze igihe kitari gitaraheze imyaka myinshi basi wa mugenzi wawe wari ufise yitwa nde je mugenzi wanje yitwa Chanel yaba hehe yaba ngaho hepfo ahanyene muri zinzu zo ngaho hepfo shaho Mimi ni wewe Mimi ni jewe Chanel Mimi ni wewe Mimi Chanel oya Mimi ndamutsa Mimi ndawewe Mimi oya sindabitahuye mana ndakushima mana Mimi ni wewe Chanel ni wewe Mimi kokora yuko Mimi niki kishabaye mwiza Chanel uravyibushe Chanel niki cyabaye sibigene mu muduga Mimi ni waje nituganire birebire ndagusavye uje mu modoka tuganire umbwire icyakubaye Chanel yo Itonje nibirebire ko kare wari uvyibushe wari umukobwa mwiza ariko ubu yarase Mimi ni wiki sinzigene no bivuga umega nundi muntu mbonye sinweze ko ari twiganye Chanel Mimi tureke birebire Mimi ndagusavye winjire mu modoka unyiganire na gato basi Chanel ubuzima bwanje buri ukunyene kandi navyagenze gute Mimi Chanel ukubona ndi niji navyiteye Mimi wavyiteye gute Mimi navyikwegeye ubuzima nk'ubu niji nabwiteye Chanel kuko
shane jewe sheri hindukira ndaga none ariko shane nawe none wabonye jewe nama nifuza kukubona minsi yose iyo ndakuravye gusa ndanezerwa yo ntusumbye rero nanjye ndaryoherwa cane sheri mba ndakubwira hari ikintu nifuje gukora mu rukundo rwacu kirengera izindi nkundo zose bakundana mbaza ati nigiki sheri mbwira nukuri sheri jena niteze kuzogutwara ku ndogoba mana ndabaye wa mbere mu gihugu cy'u Burundi sheri jewe ndakubwiye yuko amafaranga urabizi ko mfise ego from sheri wiyemere urukundo rwanje na wewe ni Titanic ndagufana nukuri sheri from nanjye ndagukunda cyane kandi nawe nabizi jewe umve ndakubwira niteze kuduganira Tanganyika muhira ndagufana jewe ncitwa Fred nkifise amafaranga wiwanje naco cyose sheri nukuri ndagiwe cyane kandi jewe urabona ninda y'indege nzoyikwinjizamwe wewe ndazi ko cyari bigere winjirayo nzokwinjizayo yo sheri nukuri ndagiwe urazi ko na wa musi papa yari yagomba genda muri France nikusi sinamuherekeje we kuri airport ndegereza kwinjizayo uhatembere uzo kwa muda y'indege she ndagukunda uri umukunzi wanje unkora ku mutima wawe yo nukuri sheri urankorako cyane ndagufana vra ndagufana uragera sheri kandi sheri si tigere rukundo kubyo sheri kana gutware numva ndakubwira umuntu ngira ndagutware ari he wengera ndagutware muri cafeteria ya Faraja none sivyo none tugende yego ingo rero sheri iratuzaniye Faraja ni Faraja none mimi ko numva mwakundana cyane ni igiki cyatumye ubukoze sindavyumva shane inyuma y'urwo rukundo ibyakurikiye ni birebire gutega mimi shane ibyo wanje ni birebire kandi sinzi ko nabikubwira turi ngaha ushobora kubyumva byose ngo bitahure kubera yuko aha bwokwira nejo bugaca bukongera bukira umvemi je nta kibazo kuri jewe mimi numva fise ikigumbagumba cyo kumenya igituma wabaye uko ko numva ufise umuntu agukunda umuntu akwitayeho ndakeneye kumenya ingaruka yabaye inyuma y'uwo muhungu byagenze gute nibiki ko numva aragukunda umva yagusezeranira ibintu byinshi none mimi ni iki mimi cyabaye shane ibyakurikiye inyuma sheri reka nahe buriye twaganiriye umwanya munini jewe ndakubwiye iyo ndakubonye ngumana inyota ngumana ibyifuzo byo gushaka kugumana nawe oya tugumye muri I love you ndagukunda mperekeza merci go ego mperekeza abantu chance ndifuza ko tuzobana reka ndagwerekeze cyashe ego yo wow sheri karibu okay ndanezerewe cyane kubona numugisha hama jengeye ngira mperekeze sheri ndagarutse yo sheri reka ntutebeshe oya ngira ndabweza hanze ego sheri ujya usezeye ngo uherekeje sheri kandi ukamwita sheri n'uwahe ya we mubabazwa ni atari ibyo nkeneye kubimenya okay ujya ni mubyaranje mu kirundi bavuga mu byaranje mu bisanzwe ujya ndamubonye ntabwo inahora ku mutima nyene urazi mu byo muri famille so muri famille aje dutegura urubanza hari urubanza dufise tuzofeta mengo nivyo kuganduka yego mengo nivyo kuganduka ariko harakenewe ko menya umuryango wawe ego ni byiza kumenya kandi nzobabereka bose babamenye hama ngiye kwanza kumuganiriza we sawa ego zosubira ego wow shedi yo
karibu munzi wacu wisange ndagukunda cyane bro none sheri ujya mu naruhekeje wambwiye nguherekeje sheri abakobwa muri twazwa ubujambo bw'ubura sheri none uzi ko ari akantu gasanzwe uyashinda shaka kumenya none basi ninde ko wumva nawe mega wari mufitanye igihe cyiza uricira ko ndakuvanga none oya sheri gusa nyine shaka kumumenya nyine bisanzwe wenda gufana urumva ujya ni wa wundi muvyaranje wonde nakubwira kwa biyo ruguru yari yaje ngaha ego problem yari yaje ngaha kuko ujya ndamubonye ndamwitwa muvyaranje tuba byaguzanya cyasanga namwise sheri cyangwa mwitwa shushu ego sheri nako ndibaza none ko sheri ambwiye ngo yerekije sheri ibyo ncanganyije ukuntu ntucanganyikirwe ni wewe negereza gutwara ko nawe nturabyumva nawe sheri ndibaza twaganiriye kuva kera ukeneye kunywa agafanta sibyo sheri niko numva nta na kimwe ashaka nyine kazima nakubonye nari ndagukumbuye niyo mpamvu naje kukuraba basi hari ibintu ndiko ndakorera mu cyumba ndi ku mashini nakunoza ko tugatera amana ngaho iri umuntu nta muntu ahari kandi ndisanzura ni mu muryango sheri oya naha turashobora kuzana imashini ukabikorera ngaha sheri nta na kimwe oya none sheri hari na kimwe ndagukunda kandi uyu munsi ndashaka kunyereka ngaragariza urukundo basi dukundanye kamera Erega tumaranye igihe. None kukangutswe sheri. Sheri. Ni uravuga ibi? Erega none erega kwishengera tubakizwa no kuyiranye turahinduka none kumusheri wawe ari kose nakoze. Sheri, icyo kintu ntigishobora kuri jewe. Sawa sinahura neza. Eske ni uri ko bivuga sheri? Oya ntaco sheri. Reka basi tuvyihoze. Reka tuvyihoze. Cyo kandi sheri ni ukuri kumanje ndagiye. Gusa ndagukunda. Ndabizi sheri ndatasha kandi bye. Kweki no cyusha brashe. Oya sinashavuye na kimwe sheri gusa. Sheri twenga basi. Twenga. Sheri mbega zero ndahe. Reka ndagwerekeze reka kundeka ko sha. Sheri ndatasha. Iratuzaniye Faraja none mimi cyese ndikunda gutahura na gato kubera iki wabonye ivyo umuhungu ariko aragukorera ukamufatana umukobwa datakabwira ngo ni muvyara wawe sinze akakubwira ibindi bijambo kubera kutamuvuye inyuma mimi shane burya ivyakurikiye mu nyuma n'amayobera iyo baruzi yuko shane mu rukundo rwanje nawe nta muntu n'umwe nari ncibanga shane abantu benshi baramanura abantu benshi barambwira amajambo atandukanye ariko ndavye urukundo yanyereka sinabihaye ikibanza cyane muri jewe nabifashe uko nyene bisanzwe ariko ibyakurikiye mu nyuma shane nuko mimi nawe uri kuranuka ni jewe none ndamujana muri izo ngeso mbi wewe izi saa tanu y'ijoro jeje nirunga mu rugo none awufata ugantaka amakosa yiwe kandi uzi ko ari umukobwa afise ubwenge none si uwo mirirwana je turirirwana none indero y'umuvyeyi none indero y'umwana y'umwe nguwarekeje igitego papa ni sa mama ni sawa mama mimi mama ndamu izi sawa urashobora kuza uri kurasama ubona amasaha yageze atani ubone sangahe none amasaha ageze amasaha agumagenda urashaka kuzana yako cyamaze gutaha wari mugabo mu rugo ngahaye ngabasunga bagenda kugaba none papa si ibintu bisanzwe none ibintu bisanzwe yamaze gushika ngaha mama ni ibintu bisanzwe nje sinikunda nabatahura aho kumanza kaza kumfelicita mumbwira ati mwana wanje warushe ahubwo manze tu warushe wakoze iki papa none wakunda she masagetse ku papa nzana aho gisashabwo uvuye guca amatuyibone none mama ndababaza ikintu kimwe ko muri ko mashaka ko nkangamira mushaka ko nkanga none je nzogumanga igasinde mboyo ngaha wakombuje papa ubu ndakuzi ndazi kibe n'iciza wumva ko ushaka kuzurigenda ijoro uvuga atanga kuzurigenda mu ijoro none papa uko umenga uri ko yashaka kunkangamira cyane kumba kunkanga none je ndakuzi ndazi kibe n'iciza none ushaka mba umugore wa kabiri kuri mama mimi ni ushaka wishaka wawe uko none ushaka ndababesha ndababwira wowe nari so wawe
none uri papa uri umugabo Mana nanjye yanjye. ejo nshobora kugira umugabo ntukeneye kumbwira umugore wa kabiri kuri mama erega mimi uriyorobeka nk'inzoka narinzi nyene ko umwana agira kumbe ciye nsanga afise inzoka iri ngaho wamugore urumva rero ushaka urumva ko aranyishura none ko sare nini ryanje ubona ni wamubonye reka rero kubaza jewe nguyo numva rero nivyo ariko arakwishura umvire wabwiye se wibuka akarinda kwishura uko nyishura iki ngire nteje papa shaka utori nkoho ushire aha ngo jewe kugira ngo umpebane n'umuhungu dukundane papa iki ntigishoboka no fumama shaka umwana kugira umugore wacu umwana wacu wewe mimi ngirene mimi icyo nakubwira mwana nyoko ndagiye nzogosana babitunganije iki ntigishoboka papa nani ubundi none kugiye kuryama umusigiye jewe nyene kandi ubona ingene ameze hakuza nawe nyene dushobore kumuhanurira hamwe mimi ariko vraiment ntushobora kwiyubaho umwana w'umukobwa izi saa 5 y'ijoro mbega wowe mwoba mukundanye akakurekura izi saa nuko biba gushakira amahoro none mama ushaka ndakugire gute mimi wibajya ko umukobwa akijijwe koko kubera ko ushobora kwifata nk'umuntu atazi icyo aba ariko arakora atazi icyo ari erega mama namwe y'abamwari muzi ko nkijijwe nimuba muri ko murambwira amajambo nk'aya anya nimuba muncunga je sindi mpene mimi kandi sindi nkoko mama igitugu kirakura ntigisumba inzozi nawe ushaka ukaba umuntu ahambaye gute umenye kuzuricisha munsi y'abavyeyi bawe ivyo biragushira mama ivyo niko ndakubwira jewe ndagukuriye kandi ndi umuntu akuze mugabo uzobona ingaruka yaje murije reka kundenza induru ndagiye kuryama kandi rero kizejeho muba no kurya noye ndakuze mwabinyimye ni mu bigumane mimi ico nakubwira asiyefunzwa na wazazi dunita mfundisha icyo wamenya cyo mimi wowe genda isi izokuzungurukisha kandi izokugarukana iratuzaniye Faraja mimi iryo joro mimi rirandambiye je rirandambiye nk'umugenzi wawe ariko urambiye rero genda iwanyu mimi ho mimi ndani isoni kandi ukijijwe none nk'ijijwe bisigura mimi wowe uri marayika ndashavuye ku bwawe turika mimi ujya muhungu mukundanye afise ingeso mbi cyane ariyorobeka ni nk'inzoka arinyegeza mu basenga adasenga mimi yewe ivyo nari ndabizi amatangazo atwe yama yavuze mimi ndakubwira ikintu kimwe kandi ntubinsunga okay urabizi ariko mimi ndakubwira ikintu kimwe ujya muhungu agenda n'abakobwa benshi muri quartier meze ukuntu yitwara nabi ujya mimi agenda n'abakobwa benshi kandi nawe uticunze biragusha ikintu kimwe ivyo kurambwira byose ni nk'amatangazo rengana nsanzwe ndabizi kandi ndabikibazo ndiko ndabikubwira ariko uzobona kimwe gusa ndabizi ko nabari umushaka ariko rero ndamufise wanje ndamufise nimba umushakasha ndakubwire nta uronse sivyo sinda namukeka kundenza induru rero bayireka nigire mukagenda iratuzaniye Faraja none mimi muzi kwitiranya n'abavyeyi ukitiranya n'abagenzi vyavuye bigenda gutemera shane burya ukuntu byakurikiye umuhungu yabandanije angobera cyane asaba ko tworyamana mimi ndagusavye ntumbwire ko mwaryamanye mimi ndabigusavye n'ukuri shane ntavyo nigeze ndamwemerera ahubwo Lenkini aho mbwiye nyine kushira bimeze gute akambarize je nabo ndakabaza kanga kakakurisha yego urabona nyene biraza cyangwa urabona yuko nyene biraza cyane cyane bukebuke gose nyene arenkini sister yangu reka ndakubaza madamu wanje urabona ko ari ncabwe ndamukunda cyane cyane muri kazozo uratwa ari bazombera nyina w'abana kameme ego hama madamu ndagukunda cyane n'umuryango urabizi anagashikanje nanayikabwiye naho nakabwiye ko ndagukunda cyane oui kuri kuravuga ko ari madame wawe araba madame wawe muri future muri bitire ategeza kuba wanje kandi vuba ndi kukubwira ntiyaragenda oya kandi tuganire tupange gahunda ya iyo mariage reka musigaye muraganira je ndagenda garuka hano sawa ego sheri kari muri sanze none ko giye shiri
Erega ni vyiza ko abana batamenya amabanga y'abantu nyene kamwe murazi ko twebwe turiko turategura ibintu byinshi tugeza gutegura si ngombwa arenkira vyumva zambwira rero sheri kira nugare kubera amasirikirasyo arike kuguma abamenshi siko no Uyashiri uya ariko kugera shiri uya oya sivyiza ugurura sinshaka oya none shira nakimwe kugara none she oya nyegera basi she oya ndeka nyegera oya urabona rero uratangwa imwe vyiwawe oya shiri ndeka oya shiri ndakwinginze shiri ndibaza ko imisi ihanganye ni myinshi she ndagukunda cyane bro ndagukunda uyu munsi numvana ngaha bro shiri nahubwiye ni ugurura nta na kimwe guma ngaha none na kimwe je nakubwiye uyu munsi nasinge ndagukunda je ikizobanzo umuti shiri ugurura rero ukine ko tuyaga ugurura oya basi none urangwanya ndagukoze ko shiri shiri sinshaka kakandiriye nusubire no kunkura ko basi anyegera basi uya ndakwinginze sheri ndagukunda cyane sheri nukuri ndagukunda cyane nihanganye igihe kinini ndabikunda ariko sheri uya sheri ikizoma nzihanga numvise nuzi ko ndagukunda none sheri ndagukunda nyegera sheri nyegera ya sheri nyegera sheri nta na kimwe sheri sheri nta na kimwe kubera iki sheri Sheri nana kimwe nyigira nana kimwe nana kimwe uya sheri ndikuru sheri ndagukunda cyane je nana ndakigirwa sheri ariko ndakwereka urukundo rwacu sheri ndakwinginze sheri uya ndikura kandi si vyiza iratuzaniye Faraja Mimi nubwira ko ari cyabaye mimi ndagusabye mimi Shane mujya unyuma oya mimi oya Shane sarabaye oya mimi nubwira ukiwemeye mimi ujya yaramaze kumfata shana nta kintu ntabubashe na bumwe ntanafise bwo kumwikura kandi unyuma naratwaye oya mimi narakuke mimi urababaje mimi urafise umwana mimi mwana yibasi Shane mimi aze gutwara inda Shane naciye ndayikura wabikoze mimi yababaje mimi Shane narabona ko atakindi nokora mimi kuki wabikoze mimi aze kuyikurayo agiye kwa muganga mimi Shane sinzi ndwaye umwana mimi kuki ibyo byose byakubayeko mimi ntarwaye kijawe mimi kubera Shane aze gukura inda Shane bambwiye ko adakunda ko ntasubira nukuri mimi sinabyemeye kuki mimi mbwira ni kuki mimi wemeye mimi warukijije kuko ibyo byose wabikoze kuko utihanganye basi mimi bari bamaze kunyirukana kandi narivise nja kandi nta bundi buzima nabona nshobora kubamwo mimi sinabyumva mimi sinahuye sinabitahuye mimi mimi ndetse mbona nagufasha none basirika no kubaze mimi
umubaye mimi mimi Jeannette amatelefone Jeannette oya ibyo bajya byerekere ibyisi by'abimbabaje mimi Jeannette sigiramba oya mimi ndatunuye mimi ndababaye jewe Jeannette akunze gutama iyo telefone mimi wajeje baraca bitwaye Jeannette n'umunyamaye ndaharo kandi nawe afise ibibazo imagusa cyane ibyari bikwiye kumbana umuntu na muduga oya mimi ahubwo vuga uko Jeannette ndakwinginze ndakanangare oya mimi sinshobora kukureka ari umugenzi wanjye kandi nkunda sinaguta nakubonye mimi ndafite icyo nagufasha mimi reka ndakuba tubane basi reka ndagutunga mimi nk'umugenzi nakunda nubwize byose byagushikiye atacyo nagufasha mimi nabo bashafise kukuguha kubukiza umugero sinashobora no gutuma basobyara kandi gusa ariko imana iriho ikomeye kugutunga mimi kandi mimi ko wajeje n'amashuri reka ndakurira basigaye universite y'imari kuko nabundi nabona nkora narakundi nagufasha urakoze Jeannette imana izakora ikibondo ikibereye basi urakoze ko mimi ndababaye urakoze Jeannette ndababaye mimi niba mubyeyi ndonse ubu niba bafise ubu ababyeyi bogwira Jeannette yamenye mwumvira impanuro ababyeyi baramanuye abagenzi baramanuye naravuye ku mana ariko Jeannette Imana imbabarire ubu ngiye kuyisubirako nabikorera nka kera kandi n'abandi icyiza ni uko twakumvira nimba mufise ikibazo canke mugomba kudufata mu mugongo canke mugomba kwifatanya natwe mu bisata bitandukanye bigize Faraja Group nko gukina, gufasha abagowe, ivugabutumwa, gutamba, kuririmba canke gusereva mu manza zitandukanye, mutwakure canke mutwandikire kuri 76 96 96 96 canke 68 22 78 52. Faraja Group ikorera aho ishengero rya Hope Church risanzwe rikorera, aho naho ni mu Caramaga hahi kwibarabara ry'amabeni hafi y'ikibuga haruguru gato ya station Covid aho amabisi asanzwe akatira. Facebook yacu nayo ni Faraja Group Burundi.